Malawi Today. The DC. Amwene Chakwera ationesa zoopsa kwa basi mmene likuvutira dziko lino, mmene zinthu zavutira mdziko muno. Forex mulibe, mavuto azaoneni, mafuta kulibe, china chilichonse ndi chosokonekera, mankhwala muzipatala mulibe, ma salaries a anthu mulibe. Akafuna kuchita promote anthu, akuchita promote abale awo. Tikunena pano, ngakhale maziphunzitsi a PT, PT1, PT3 palibe chimene akudziwa nkhani ya ma promotion. Ma driver ndi awo akupangidwanso promoted kusiya mabwana awo, cholinga chokuti azanyamule mavoti. Lero li ndi zoona, lero president ndi president kukatenga 5.8 biliyoni kupereka kwa azibusa 11, ati initiative iyo achita empower, ati nkhani ya ngongole, ati amenewo apange njira zokuti athanirane kapena athane ndi mavuto a m'matchalichi mwawo. Kuwayang'ana azibusawo amene ayapasidwa kuti agawane 5.8 biliyoni, si miliyoni itu kapena si 1000 yayi, 5.8 biliyoni, azibusa akewo, azibale ake okhaokha, azilamu ake, azipongozi ake okhaokha, onse amene amachita support him and his government, komanso anali nawo kutchalichi kwache kumozi, 5.8 billion. Dziko limene likumanenedwa kuti ati lilibe ndalama, dziko limene akuti forex ndiyosowa kwambiri, lero liyatenga 5.8 billion kutangosala masiku ochepa kuti anthu azipita kuja kumatchedwa kuzisankho, nkumazifunsa kuti kodi ndalama imene izabwezedwa liti? Ungoziwiratu kuti imeneyo ndi mphaso. Mu dziko limene president watuluka, komanso vice president atulukanso lero kupita ku Mozambique, kumenenso akakhaleko akapange maphwando ache, ndikumazifunsa kuti koma inuyo ma leaders mmakhala pansi ndikuganiza mmene zinthu zavutira mdziko munomo, ndikumakanyamuka nonse osatumiza ku anthu amene ali maiko omwewo ndikuyimirira bwa? Chifukwa ku Mozambique kuli anthutu aku embassy ali konko, ku Nigeria konso kulinso anthu ako amene ali konko. Wina ndi uyuyu wathawa kuchokera ku Israeli, ambassador wa chizungu mu Israeli amene akuyimirira dziko la Malawi, amenenso kuno si kwawo, wathawa nkhondo kubwera kunoko Loweruka lapitalo, kuwasiya ana anyake akuvutika kumeneko. Malo moonena kuti boma la Malawi ndi boma la Israeli lipange initiative monga mmene akupangira maiko ena, kuwatenga anthu awo ndikuwathawisa mu war zone. Izi tinanenapo kalekale kuti anthu awa mukuwapitisa kujeni ku Israeli wa ana aenyakewa muzawaphesa. Lero ngakhale ripoti la ma casualties akulephera kuti aliulule, koma kumeneko kuli ma casualties, akulephera kuulula kunena kuti situation sili bwino. Lero kholo lathawa ana ake nyumba, iyeyo ndikuchoka mu nyumbamo, nyumba itayaka. That's what is happening now. That is what is happening in Israel. Ambassador wa Israeli wabwerako paja. Tinakuzani kuti ndi dziko loyamba ilili kukhala ndi ma ambassadors a dziko lina, but malamulo amanena kuti wa dzikolo ndi akayimirire dziko lina. Koma kunoko dziko la anthu opemphera kwambiri, anthu oziwa chizungu, omalankhula kuposa ma Amerikanzo, leroli analemba munthu wokuti ndi wakonko ndikukhala ambassador. Ndiye ambassador ujatu wathawako ku Israeli kuja, ali konkuno ku Malawi. President Abuja, vice president Mozambique. Ili banja tikhoza kunena kuti mayi ndi bambo athawamo muzikolo, asiyana nyumba mwawomo, mokoma ali ndi njala. Mmene Malawi akuboyirira lero, lero likumagatenga ndalama, ndiye muzinena kuti ndalama yaje ni economy ya ziko lino ikuwonongeka chifukwa cha nkhani za COVID. Kuja mapita kuja, mwayenda, mwachita kuuluka, kungouluka. Mwapita ku Abuja kuja, ndalama za dziko lino sizikuyenda chifukwa cha nkhondo ya ku Ukraine, zinthu zasokonekera. Pa Mozambiki pamuyenda pachani? Mungothaba nyabatani lowulukira, muthamange mpite kumeneko, muyenda mu ufiti. Atsogoleri athu ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Atsogoleri athu ndi anthu odabwisa kwambiri, amene samaliganizira dziko linolo, amene sakumuganizira munthu wosauka wakumuzi amene akuthatha pakali pano ndi imfa chifukwa chosowa mankhwala muzipatala, amene salary achakayilandira akumangogwesa misonzi, salary kutha akuyenda kuchokera ku ofesi kukafika ku nyumba. Kaye kaye awo akatapira, amene akumaputa akatapira, ali pa mavuto opsa. Katapira salary ya ku munthu ukumalandira, koma ukuziwa kunena kuti ndaputatu ine katapira. Akatapira ndi amene akumayenda ndi ma ATM anthu. Tikapita ku polisi, tikapita ku army, tikapita ku education uku, ndiye kuli mavuto okhaokha. Tikapita muzipatalamu, ndiye muli mavuto okhaokha. Nkhani yanga yayikulu lero ndi kafukufuku amene ine ndapanga kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji. Komanso tinakhala ndi ma participants ochokera mayiko akunja. Nkhani ya ma alliance, kuti anthu akunenapo chani za ma alliance? Kodi pamene zipani zikupita ku masankho, ndikoyenera kunena kuti a opposition mukapange alliance ndi MCP? Izitu ndiye kafukufuku, ndipo ndikudziwa kunena kuti kafukufuku ameneyi akuyisa anthu ambiri amene amangosapota zipani zawo, koma mosa kungokhala kungosapota, koma osaganizira dziko lino, osaganizira ziphinjo zimene anthu akukumana nazo. Ndipo kafukufuku amene ndimuulula mwachilungamo, chifukwa ndi zimene Amalawi akunena. Ndipo ndikudziwa kuti okwiya mukwiya, koma mukwiye, bola nditakuwuzani chilungamo. Kafukufuku amene tinamukhazikisa patamveka manong'onong'o kunena kuti pali zipani zina zosusa zimene zimaoneka kuti ndi zipani zosusa masana, koma usiku zimapita ndikumakakumana ndi Chakwera. Akuluakulu achi amapita ndikumakadya limodzi, ndikumatenga kumene kokonso funding, koma mama akukacha amaoneka ngati anthu amenewo ndi osusa. Komanso kafukufuku amene aulula mchitidwe wa anthu ena amene ndi osusa azipani zawo, amenenso amaoneka ngati ndi azipani zawo masana, koma usiku amakakhala abwenzirawo wa MCP. Ndiye ndikumafunsa kuti tikapanga overall, mpezeka kuti ngati kuli chipani chimene anthu asakuchifuna m'Malawi muno, ndiye ndi chipani cha MCP. Ndipo anthu ambiri ankaganizira kunena kuti zipani zonse zosusa, kandi UDF, DPP, UTM, PP, name it, zipani zonse zosusa, kaya chamwene Fumbo, Aford, Prophet Mbewe, Anankhumwa, onse akhala one block to fight the common enemy. Sanayembekezere Amalawi kunena kuti lero tizamva kuti chipani chakuti chakuti chikufuna chipange ubwezi ndi chipani cha MCP, chimene chimadedwa kwambiri, chimene anthu ankachinena kuti chipani ichichi ichi cha MCP ndi chipani choyipa, chimene chili ndi munthu amene alibe experience, amene waononga zinthu ku Malawi kuno. Lero kutangosala miyezi yochepa, masiku ochepa kuti tipite ku election, zipani zosusa zija zayamba kuonesa mawanga awo. Ndiye kafukufukutu akunena kuti kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota, Mchinji, komanso mayiko akunja, Amalawi ambiri, almost 98 98.1, akunena kuti sakufuna kumva kunena kuti zipani zosusa zapanga mgwirizano ndi chipani cha MCP, pa zifukwa zimene zosiyanasiyana zimene anthu anena kunena kuti ndi chipani chosakhulupirika, ndi chipani chimene sichingasinthe, ndi chipani chimene ndi chili cha nkhanza, ndi chipani chimene chaonesa Amalawi nyekhwe, chipani chimene chazuza anthu. Ndipo Amalawi akunena kuti akupempha inu a UDF kuti zivute zisatani, musapange gwirizano ndi MCP. Akupempha inu a UTM kuti mmene munatuluka muja musapange mistake yobwereranso ku MCP. Akupemphanso inu a AFORD kuti zitavuta zitatani musapite ku MCP. Komanso chimozimozi inu a PP, akunena kuti amayi ati mwapanga zinthu zoopsa kwambiri muno m'Malawi zimene zili zooneka ndi maso. Amalawi akusangalala nazo zitukuko zanu komanso mtima wanu wachifundo. Akuti musapange mistake yopita ku MCP. Komanso nkutheka kuti alipo ena a DPP amene amaoneka ngati ndi a DPP masana, koma usiku akumakalandira ndalama ku MCP. Alikoti kumeneko ku DPP ko ma individuals amene analandira ndalama. Tinanena paja kuti tizanena mayina masiku akubwera, ma MP amene amalandira ndalama kumene koko ndikumakanena kuti muzikakana mgwirizano, chifukwa panopa ndalama zatuluka koopsa, ndalama kuchokera ku MCP zimene akuhonga akuluakulu a zipani zosusa kuti azikana mgwirizano ndi cholinga kuti iwo azaduse moyera. Ndiye aliko kumene koko. That is why nzodabwisa kwambiri kunena kuti a DPP mwapanga ma primaries anu, mwapereka ma certificates, ndipo lero limene mwapereka ma certificate munayenera kuti muzigulisa ma shadow anu. Lero mukutenga anthu a independent ndikukayimisa pa msonkhano, ma shadow anu amene mwasankha nokha ali pompo. Ngati zidzachitika ku Lunzu, msonkhano wa ku Lunzu kunabwera independent candidate wa ku Michiru, yet candidate wa DPP anali pa msonkhano pompo, koma independent uja ndikukwera pakana pa nsanja ndikukapereka moni wanuyi wa DPP ali pompo. Izinso zikuchitika osakhala mu DPP mokha, zikuchitikanso ngakhale ku UTM, ku Area 23 uko, kumasintha uko. Munasankhasankha ma candidate anu okuti ayimirire chipani. Lero li mukukatenga, mukukawuza anthu atalipira kale kunena kuti amene zilili muiweyo usayimirire, ayimirire akuti akuti. Ngati sikufuna tikuchosa chipani kapena iye ati ayimisa amene o independent, ife a UTM tiziyalipirira, tiziyapangira china chilichonse, tiyapasa support. Kumafunsa kuti kodi anthu inu mwachita kulozedwa? Anthu inu a opposition, alipo winacho wakusambirani mankhwala? Mwachita kulozedwa? Koma chachikulu chambi, chachikulu chimene ndachiona ineyo, anthu ambiri ife timakonda ndalama. Akuluakulu azipani inu mmakonda ndalama, mukufuna muphe anthu chifukwa chokonda ndalama. Inuyo muoneke anthu olemera, Amalawi azipitirizabe kusauka. Ndi zimene ndaona ineyo. So Amalawi ambiri akudana ndi mgwirizano ochokera ku opposition kupita ku MCP. Ndipo amene ati apange zimenezo, kaya ndiwe wa UDF, kaya ndiwe wa AFORD, kaya ndiwe wa PP, kaya ndiwe wa Nankhumwa, kaya ndiwe Prophet Mbewe, kaya ndiwe Mwenefumbo, uziwe kuti chipani chakocho chathera pompo. Ndipo ukapanga mgwirizano umene uwu ndi aja amatchedwa a MCP, uziwe kuti kumene kuupitako wekha ndi mkazi ako ndi ana ako ndi abambo ako ndi amayi ako ndi azibale ako, koma Malawi sakusatira. Izi tuti zimene zili mukafukufuku amene wapangidwa. Komanso kafukufuku amene iyi akunenanso kwambiri chikhalidwe chozikonda, makamaka ku chipani ngati cha DPP, chimene akunena kuti kangakanga kanafera pansalu, kanaolera pansalu. Akunena kuti inu a DPP muonese ukulu, muonese ukadaulo, muonese ukholo, mukambirane ndi zipani zonse. Nthawi inonso siyomaganiza kunena kuti, "Ah, china chake chitachitika tizapanga bwanji?" Nthawi ino ndiyongombola ati ziko, ziko liliomboledwe, zinazo zizikakambidwa pasogolo anthu atawoloka nyanja. Si nthawi inoyo yomapanga litima, si nthawi inoyo yozikonda. Akuti mubwere pamodzi. Anthu akudziwa kunena kuti china chachedi chikhoza kuchitika, koma zimenezo akuziziwani Mulungu. Koma pano ndipofunika kuteteza ziko, kuwombola ziko. Amene ati apite ndikumakapanga za MCP koma chipani chake chili chosusa, ameneyo wathera pompo ndipo Amalawi amusika. Izitu ndiye chilungamo chake. Ndiye mukamamva manong'onong'o akumvekawa, ngati ndinu a UDF, go back to the drawing board. Ichi ndiye chilungamo chaketu. Kandi inu a UDF mukunamizana kuti mufuna mukagwire ntchito ndi MCP, mu go back to the drawing board, chifukwa ngati kuliso chipani chimene chimanena a MCP kuti ndi anthu olephera, anthu amene alibe experience, ndiye ndi inu a UDF. Ndipo ngati kuli chipani chimene chili chokondedwanso kwambiri muno m'Malawi, ndiye ndi cha UDF. Koma pali masupporters ena amati akangoimva nkhani asanayimvesese amangothamangira kutukwana. Koma ine ndisinzayimatu kunena chilungamotu, ndisinza sinzasiyatu. Ine ndimangonena chilungamo ndipo ndizachipitiriza kuchinena chilungamocho. Akunena kuti a DPP, a UDF, a 4D, a UTM, a PP, nonse takhalani pansi pamodzi mukambirane, nthawi ilipo. Izi sizokulirana mitima, sizoonekanso kuti ati aliyense akhale president, sizingatheke. Ena ndi bwenzi pana munthu atenga ma ministry, ife titenga ministry kaya ya agriculture, ena ife titenga ministry ya health, ena ife titenga education, ndikugawanagawana bwinobwino ziko likuti liphulidwe. Koma minus pamenepo akuti muyiwale, ndipo Amalawi sadzakukhulupirani, sadzakukhululukirani, ndipo muzadana nawo kuopsa. Ndipo atsogoleri ambiri misonkhano izakuvutani kuti mupange, chifukwa Amalawi azakhala atakusikani. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Mwaswera bwanji Amalawi, chigawo cha kumadzulo konse kumene muli. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM, chigawo cha kumadzulo. Ndabwera ndi nkhani zimene zikungochitika kumene, nkhani zomvetsa chisoni, nkhani zonyasa kwambiri. Amalawi, tikamanena zonoti MCP ndi chipani choyipa, MCP singasinthe ndipo sizasintha. Chimene imakhulupirira MCP ndi kupha. Choncho Amalawi, chigawo chakumadzulo kuno ndabwera ndi nkhani yomvetsa chisoni, komanso ndi nkhani ina imene ndikufuna ndichenjeze kwambiri abale athu amene tikuzitcha a opposition chigawo chino chakumadzulo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ayitaneni awo kuti abwere kuti mumve nawo kuti kodi Comrade Ntanyiwa chigawo chakumadzulo kuno watibweresera zotani. Amalawi, chigawo chakumadzulo kuno ndafuna ndikuziwiseni konse kumene muli m'madera osiyanasiyana, kaya muli maiko akunja, kaya mu dziko lathu la Malawi, Nsanje to Chitipa. Chigawo chakumadzulo kuno ndafuna ndikudziwiseni kunena kuti chipani chija cha Malawi Congress Party ndikuyankhula pano chakugwiritsa ntchito asilikali a Malawi Defense Force, anyamula mavoti zovotera kupita nazo ku Mozambique kumene anakhazikitsa tally center ina ku Chiponde, ku Chiponde. Choncho matraki okwana 7, ma number plate a Mozambique, matraki amene alembedwa kunena kuti Gadano amene anyamula mavota amenewa kuti akavoteretu kuja ku dziko la Mozambiki. Matrakiwa ndikuti alipo 7, ndipo asilikali a Malawi Army ndi amene akuperekeza matraka amenewa, ndipo mayendedwe awo ayenda chonchi. Achoka ku Lilongwe via Salima, ndipo atachoka ku Salima ayenda ndikupita ku Monkey Bay, ndikuzera kwa Makawa, ndikufika pa Mangochi pa boma. Choncho akhala akufika cha kuchiponde. Inu nonse anthu amene muli kuchiponde, anthu amene muli ndi kuthekera, mukhoza kutenga mavideo, mapicture kuti amalawi adziwe. Choncho matraki okwana 7 anyamula mavoti amene akufuna kukavotera MCP ku dziko lija la Mozambiki, kumene anakhazikisa tally center ina kuti akapange china chilichonse kumeneko. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno amalawi konse kumene muli, ndati ndikudziwiseni kunena kuti matraki okwana 7 amene alembedwa kunena kuti Gadano anyamula ma voti kuti akavote ku Mozambiki. Tikafufuza bwinobwino, matraka amenewa anatumidwa ndi president uja wa ku Mozambiki amene tikuti Chapo, amene anabwera posachedwa ndi kuzakumana ndi President Lazarus Chakwera ku Malawi konkono. Choncho amalawi ndati ndikudziwiseni, kumbukiranisoni kunena kuti ku Chikokobe ndi kumenenso kuli tally center ina imene anayikhazikisa Malawi Congress Party. Tally center imeneyi anayitenga ndikukayika kuja ku Chikokobe ku nyumba imene kumakhala mtsogoleri wa dziko. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno ndati ndikudziwiseni kunena kuti amalawi pakufunika kukhala ochenjera kwambiri. Tikamanena zonena kuti mgwirizano ukufunika, tiyeni tiyende limodzi kuti mawa pamene tizizathamanga kupita mmakhoti zizizademerera wekha sungathe kuzikwanisa zinthuzi. Choncho amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndati ndikudziwiseni kunena kuti magalimoto okwana 7 akulowa ku Mozambiki. Inu nonse amene muli ku Chiponde mukhale tcheru kumeneko, nthawi ina iliyonse akhala akutuluka ku Chiponde. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amalawi, munthu uja amaimba dzanadzanali dzulodzuloli, munthu uja amaimba nyimbo dzulodzuloli, amaimba nyimbo yonena kuti ine ndzapita kumwamba posachedwa apa, ine ndzapita kumwamba posachedwa. Munthu amene dzulodzuloli anali kutchali chija cha CCP ndikumakayimba nyimbo kunena kuti ine ndzapita kumwamba posachedwa. Ndizomvetsa chisoni. Amene wandi bambo Richard Chimwendo Banda anatuma Eric Pakamisa ndi Dave Malamula kuti aphe Vitumbiko Mumba. As I'm talking right now, a Vitumbiko Mumba akuthamangira kuja kumene timakutcha ku polisi kuti akadandaule, akapereke dandaulo lawo. Choncho a Vitumbiko Mumba amafuna kuphedwa. Tiyamike Mulungu wakumwamba, tiyankhula choncho kunena kuti sanafune kunena kuti Vitumbiko Mumba aphedwe. Chimene akumuphera Vitumbiko Mumba ndi chifukwa chonena kuti Vitumbiko Mumba paja Malawi tikudziwa watuluka ku National Executive Committee ya Malawi Congress Party. Choncho a Vitumbiko Mumba ananenetsa kunena kuti iwowa aulula munthu amene anapanga ploti yonena kuti Chilima aphedwe. Ndi chifukwa cha chimenechi a Richard Chimwendo Banda anatuma anyamata a Eric Pakamisa komanso a Dave Malamula kuti akaphe Vitumbiko Mumba. Choncho a Vitumbiko Mumba athamangira ku polisi. Uthenga wanga upite kwa Avitumbiko Mumba kunena kuti tikamamsiya mkazi sitimasiyako panti. Inuyo mukanayenereka pamene mwatuluka ku National Executive Committee kuja, mukanalengezaso kunena kuti mwatuluka chipani cha Malawi Congress Party. Big mistake. Nditakuwuzirani mayeso a Vitumbiko Mumba kunena kuti chimene chikufunika pakadali pano, inu mulengeze kunena kuti mwatuluka chipani cha Malawi Congress Party. Choncho Amalawi, chigawo cha kumadzulo kuno Limpopo FM nabwera kuti ndikudziwiseni kunena kuti a Vitumbiko Mumba amafuna kuphedwa, umboni ulipo, apulumuka. Amafuna kuwapha Vitumbiko Mumba ndi Eric Pakamisa komanso nyamata uja amene timamutcha Devi Malamula. Ndeti kuti a Vitumbiko Mumba banja likatha tikamachokako sitimasiyako panti. Tiyeni katengeni china chilichonse, bwererani kwa makolo anu mukakhale kwinako, muziona kuti mpanga bwanji kunyumba. Ngati kulibe nyumba, umakafikira tu nyumba ya amayi ako, umafikira tu nyumba ya alongo ako ndikumakakhala. Boya bola mukhale ndi moyo. Tikutere tu pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Analotiwa kuimba kachipatsa malangizo koma agogo anapita. Tinangona kuchitika kukhala opanda agogo ndi chinthu chopweteka, agogo ngofunika. Sumapatsidwa ulemu pamudzi pamapepuka, agogo ngofunika. Tikunyozeka lero poti tilibe agogo, tinali anthu padzana, agogo anthu alipo. Akuti mudzi wina uliwonse wopanda gogo, mudzi umenewo umanyozeka. Nchifukwa chake Amalawi akunena kuti chimene tikufuna ife ndi chikuni cha utsi. Taona ni lero apita. Akapala moto peza pali chetechete ansanga tambala alibe moto isama ubere zitukutale chikondi chakale chomwe chisunga moto akongo ndi ndambo otelanganye alinda kongo alinda kongo alinda kongo achiyese chimwemwe alinda kongo alinda kongo alinda kongo. Limpopo FM with Comrade Ntanyiwa. Amene ali ndi agogo ake azichitenga chinthu cha mwayi. A DPP muzichitenga chinthu cha mwayi ndi kukhala ndi gogo amene ena akumunyoza, komatu akusungatu moto wopanda chikuni chimenecho, moto tisunga khalepo. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa, chigawo cha kumadzulo. Ndikateronso tisiyane pomwepo, tikumane mmawa. Mudzi wopanda agogo ndi mudzi womvetsa chisoni. Akuti agogo anamwalira Kamuzu, nchifukwa chake akungopha wina aliyense, chifukwa akanakhalapo Kamuzu ndi bwezi mwina akuauza kunena kuti magemu awawawa amene wanali achikalekale, ndale za masiku ano sizophana iyayi. Ndeti kuti a Vitumbiko Mumba amafuna kuphedwa ndi Eric Phakamisa komanso Devi Malamula komanso anyamulatu mavoti ati akavoteretu ku Mozambiki. Gemu yavuta tonse amalawi tikuyeneka kubwera pamodzi ndikuti tikavotera agogo. Ayi aha hayi hey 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 hey, achimwendo mukumva bwanji? Achimwendo mwagwidwa atu, mmafuna kumpha Vitumbiko Mumba. Amai amai hey. Koko.